Veebruarikuus enne iseseisvuspäeva Moskvas sõlmitavad piirilepet Eesti ja Venemaa vahel nimetavad rahvuslikud noored taotluslikuks Eesti riigi ja rahva alandamiseks ning ütlevad, et see näitab valitsuse täieliku suutmatust Eesti riiklike huve väärikalt kaitsta. Sellega antakse peab rollima selles, et kui me taganeme praegu ütleme oma soovist ja oma seisukohast ja anname järgi Venemaa nõudmisele Tartu rahust loobuda, siis sellega me lõpuks näitame oma kaotust ja allajäämist. Kogu, et kui me saab, ütleme, teine pool saab öelda, jah, näete, karistati küll 20 aastat oma Tartu rahust ja mingisugust Narva tagusest, aga praegu jõudsite alla, poolt Tartu rahu, järgult te jõudsite alla ja meil oli õigus, ehk Moskval. Sisuliselt me loobume sellega Tartu rahu teisest artiklist, mis on meie riikluseks põhialuseid. Ja sellega me lõikame ära Eesti territooriumist 5,2%, mis on, see on lihtsalt meie maa, me ei saa seda teha. See sõnum, 5,2%, on jõudnud nende inimesteni, kes siis, kui ma seda sõnumit levitasin 250 kleepekat mööda Tallinat, küsisid, kas see on mingi õllereklaam. Ja kui ma seletsin ära, siis said aru, et see ei ole õiglane. Et üks on see, et üks on maala, aga teine on see, ütleme, meie läbirääkimisoskus. Et praegu on see ainult Venemale kasulik, mänke praegu nende hoovis, aga samas Eesti valitsus, eesotsas meie välisministeriga, keda ma kutsusin täna kohtuma muide. 16.30, aga jah, selline mees, kel pole eriti mune. Aga see selleks. Et järjekult julgust ei ole ja noh, teatakse ikkagi, et ega siin ütleme noorte rahva vastu võrti ei saa sõnavõttes, kui me peaksime tegema vaidlema hakkama. Arke, asja on põhimõtetes. Me ei saa lihtsalt teha sellised järeleandmise ilma mingite omavoolsete tingimusteta. Kui Vene välisminister võib samal ajal kuu aega rääkida meedia vahendusel juuta sellest, kuidas Eestis diskrimineeritakse venelasi ja siis see on lihtsalt meie mõnitamine. Et, meil kastakse alla kirjutada mingile dokumentile, mis täiesti võtab meid ära õigused oma põlisele maale. Järgmise piketi Tartu rahulepingu kaitseks organiseerivad noorte liikumise Sinine äratus liikmed 3. veebruaril kell 17 Vabaduse väljakul.